Efesa cakuat dal khatnak Efesa cakuat dal khatnak relnak 18 le 19 le 20. Zei ruahchannak hmuh awk ah dah aan kawh hna ti le a mi a kamhmi hna a thluachuahnak khuaruahhar cu zeitluk in dah a tam i a zummi hna chung i rian a ṭuantu a ṭhawnnak cu zeitluk in dah a ngan ti kha nan hngalh khawh nakhnga caah a ceunak cu nan hmuh khawh nakhnga nan lung kha in onpiak ko hna seh. Hi nan chung i a ummi ṭhawnnak hi thihnak in Khrih a thawhtertu le vancung khua i Pathian orhlei kam ah a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he khan aa khatmi ṭhawnnak a si. Cathiang kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak pe hram seh. Kan tlangtar hi Pathian cu kan ṭhawnnak le kan teinak si ti ka si. Kan ṭhawnnak ti a timi ṭhawnnak he aa pehtlaimi Efesa nih a langhtermi tu ka relmi ah khan Pathian nih a kan pekmi ṭhawnnak phun thum kha cucu a langhtermi kha ni thaizing ah ka rak thimmi ka si. Ṭhawnnak phun thum tiah kan ti lai. I ka relmi Bible ca kha kan zoh seh cun a cunglei in a tanglei tiang ṭha te Bible rel i Bible kong hlat a duhmi hlat a huammi nih cun tampi nan rel tikah a tlangpi i a sullam cu Bawi Jesuh Khrih hi bawi vialte lakah bawi bik, sermi thil vialte lakah a lu bik, cun miṭhawng kan timi vialte hna lakah a ṭhawng bik si i cu a ṭhawng bik le a lu bik a simi Khrih a zultu cu amah Khrih kan lawh khawhnak ding caah khan Pathian nih Fapa hmangin a kan pekmi thil pathum ṭhawnnak a um i cu thil pathum cu minung fimnak minung thluak in hngalh khawh a si lo i hngaltu dingah le hngalhtertu dingah Pathian nih thlarau aan pek hna caah cu thlarau nih cun in hngalhter hna seh ti a langhtermi kha si. Hi vawlei ah hin thil kan ngeih komi kan i hngalh lomi hi a poi ngaimi thil pakhat si. Ngeih komi ka ngei lo ti kha capo in ka ti. Ka pa hi letama si, letama thilri tampi ngei cu inn kan sak i inn kan rem ah khan ka pa letama thilri tampi kan ngeihmi kha ka thei lo i inn pawng ka hlan hna i hrawh zong ka hrawh pah dih. Cun ka pek hna i liam zong tampi ka liam. A hnu ah khan ka pa kuang ka hmuh ṭhan tikah letama thil tampi rak um kha ka hmuh tikah khan ngeih komi i theih lo kha poi ngai ti ka langhter duh bia ka si. Hi vawlei cung ah hin ma cu bantuk tampi kan um. Pathian nih ṭhawnnak kan pekmi hi minung thil, minung thluak nih hngalh khawhmi si lo caah thlarau lawnglawng nih hngalhtermi a si caah ti kha a chim caah khan a biapi a thuk ngaingaimi thil pakhat ka si. Cucu thil pathum cu Pathian nih zeidah ṭhawnnak pathum cu a kan pek kan ti si cun pakhatnak ah hup ruahchannak ti kha cucu langhter. Pahnihnak ah a nganmi thluachuah tiah ti i Mirang biafang cun rich rumnak ti kha cucu langhter pahnihnak. Cun a pathumnak ah a ṭhawngmi ṭhawnnak asilole a nganmi ṭhawnnak tiah ti i great power kan ti lai, ṭhawnnak cu thil pathum cu aan pek hna ti kha cucu Bible ca nih kan cawnpiakmi si. I a tawi tete in cu pathum cu kan zoh lai i pakhatnak kan pekmi hi ruahchannak si. Cu ruahchannak a kan pek kha i hngalh lo a fawite. I ruahchannak ngeih lo hi, ruahchannak kan ngei ti i hngalh lo hi a poi taktakmi si. A ruang cu Pathian fanu fapa, Pathian zummi, Pathian ta a simi hna paohpaoh hi Pathian nih ruahchannak a kan pekmi lawngte kan si ti ka philh lo ding ka si. Cu ruahchannak kan ngei ti kan i hngalh lo ruang ah khan vawlei ah hin harnak phunphun kan tong i suaisaih tiangin pumpak i thahnak tiang chuak kha atu vawlei cung i thil a cangmi ah hin ka zei kan ti lai, mah le mah i thahnak, mah le mah nun i hliamnak kha tu hi tam tuk vawlei cung ah um. Nan nih nan ruahnak ahcun Laimi hi kan sifak i eidin le thil tampi zong kan ngei lo nain kan hna ngam cu Pathian dawtnak in. Mah bantuk mah le mah i ti zong kha kan thinlung ah chuak lo. Japan te hna vawlei cung i ram ṭha pawl hi tam tuk um. Tam tuk mah bantuk pawl khan tong. A ruang cu ruahchannak Pathian i pekmi ruahchannak a ngeimi kha thlarau nih hngalhter lomi an si caah si. Thlarau nih fianter lomi an si caah si ti kha si. I mah le mah i thah hi Capo in kan chim lengmang cu khenglaw si ruang i thah si lo mu. Ruahchannak kan ngei ti hngalh lo ruang tu kan si. Laitlang tu hi cu zudin ruang ah khan si i zudin zong cu donghnak ahcun ruahchannak ngeimi kan si kha thlarau cu chim hlah khuachia nih khan a hngalh zong kan hngalhter ti lo tikah a donghnak kan thahmi ka si kan i thahmi ka si. Hawipa nih na ka ti cu bia kan chim hmanh lai ti aw ti khenglaw thi cu nan men bak lo ti zia ti Judah ram zong ah nan um ti cu Bawi Jesuh chan lio zong ah nan um ti cu hodah um i ka ti Judah Iscariot a ka ti cu silo khenglaw si ruang kan si lo ruahchannak lo ruang kan si ti bia nihin kan ram sin hin kan zoh tikah hin ruahchannak lo bantuk i ummi kan si lio caan ah hin ka fa le ka nau le hna zong kan dihlak zong tampi ka chim lai lo. Bawipa bia an ca kan duhmi hna cu ruahchannak a ngei lomi nan si bak lo kha Bawipa nih ruahchannak pekmi nan si ti kha philh hlah u. Amah balte na minung sinak sawsawh le vawlei taksa sawsawh men i hngalh le theih le i zuam i na nun si ahcun na hngal kho lai lo. An hngalhtertu ding cu Thiang Thlarau si ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak. Cucu biapi tukmi a si. Pakhat kha ka tuah bak si cun ka tuahmi kha a donghnak ka hmuh lai timi ruahchannak khi si. Tahchunhnak kan fa kan nau hna kan ti si cun gym ah nan kal hei ti si law chan hi a kaih bik lengmang hi kan chim lai mu. Gym i nan kalnak a ruang cu a der tete pungsan ṭha lomi nih khan thla thum ka kal ahcun ṭha lai ti ruahchannak ka si ko cu mu si lo maw? Mah tikah nan vun kal taktak tik i thla thum tin taktak ahcun nan tuah ning te khan a chuak taktak cu. Makha ruahchannak a si. Cu ruahchannak a si. Cun a pathumnak cu chosen hope ti an ti i tahchunhnak ah zawtnak na ngei na pupi hma kan in khuai lo si ahcun na thi lai. Cunan nun na duh i ruahchannak ngei na duh i nun na duh si ahcun tangka tampi din sibawi na pek na lai i operation kan in tuah lai ti ka si hnga. Nangmah khan choice um, thimnak kha um. Ah thi ko ning timi le a si lo tangka tampi kha di ko ning law i khuai bak ko ning timi makha chosen thimnak nih a rattermi cu damnak kha si maw ruahchannak makha kha si ti an ti. A palinak cu transcendent hope ti an ti. Transcendent timi cu Pathian lamhlatpi khuaruahhar thil ti khomi lamhlat tin kan zeizong vialte a hmu dihmi kan fian khawh lomi si nain a hlatpi a ummi kan ruah nain eminent a naite zongah a ummi Pathian tiah kan chim lengmangmi theology biafang cun kan chim lengmangmi ka si. Cu ruahchannak cu tahchunhnak ah thil pakhat kan tong. Cu kan tonmi cu Pathian nih hin a ṭha bik in asilole kan hmailei hin a ṭha bik in kan i timhmi hi a chuak te ko lai ti ruahchannak a si. Pathian a ruahchannak a si. Cucu transcendent hope cu atu Bible ca i ka relmi atu i Philippi sorry Efesa sin i Paul nih a kuatmi ruahchannak he aa pehtlai dih dih lakha ṭhen awk um lo. Cucaah tu chun ah hin ka fale ka naule hna, nu le pa le hna, kan sining kan i zoh tikah hin ruahchannak ngei lo bantuk kan law hi um ko hi maw? Fimnak lei zongah ruahchannak hmailei ngei lo bantuk kan um kho. Nifate kan ṭhut kan dirnak zongah ruahchannak ngei lo bantuk um ko. Ruahchannak ka ngei ti lo ti lungput nih a chuahtermi hi Pathian he i hlatnak le a donghnak ah thihnak tiang a si caah tuchun ah Pathian thawngṭha cu amah fale simi kan dihlak sinah Bawipa thawngṭha cu ruahchannak a ngeimi na si ti ka si. Ruahchannak Pathian nih pekmi na si ko ee ti ka si. Na theih lo lawnglawng ka si. Na theih khawhnak ding ca zeidah herh? Na theih khawhnak ding cun thlarau nih khan nangmah ka theihternak an pek lai ti kha cucu Bawipa bia nih kan cawnpiakmi. Cucaah cu ruahchannak he cun hmailei kan kal. Cucaah cun Rom a ngan pariat a hme 18 ah khan hitin a ṭial cu ṭial ning deng rel hman lai. Atu caan i kan temhmi temhinnak hi cu hmailei ah phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk a tlak ah ka rel lo. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Cucu ruahchannak cu Bawipa nih kan pekmi si. Hi ka chan i Paul nih a ṭialmi hi harnak phun tampi in tong Khrihfa mi hna. Cucaah cun nihin i kan tonmi harnak zong hi harnak si ve ko caah khan background a va khah lo zong ah khan harnak khan fianten la ko seh. Atu ah kan tong chin lengmang, ruahchannak ngei lo kan lo. Kei ka fapa ngakchia bik ka zoh hna cun tangli tiang a kai i atu hi keimah hi pe nga le lehmah pasarih ka si, ka fapa hi pe nga le lehmah pasarih bak si cang tu hi kan i chan cang. Hmai zarh ahcun kan luat lai ka ti cang tu hi. Ka zoh ah hin ee ruahchannak um ti cafung le bawi phen te zong nan i ken lo i nan hei ngai nan hei hmat ṭha dih lai ti ko nan ṭin cu nan phin dih ko lai cu. Hmai zarh ah zeidah mah ka chim tiah ka fanu zong ka hal lai i ka fanu zong ka hal lai, ka thei sasai ti lo ti lai i a theih hnga dingmi cu Judah Iskariot le khenglawt ti lawnglawng kha hei theih ko lai cu maw. Mah phun kha si. Cinken ka hau. Ramdang mi pawl hi Laimi kan van ṭhat tuknak cu thawngṭha kan chim ahhin thawngṭha a ngaimi pawl hi zeihmanh nan rel lo i zeihmanh nan tuah lo i zei kan chim zong khin nan ṭin i nan philh i kan van ṭha tuk cu. Hohmanh ti kan tong lo ramdang ahcun ngah law kan chimmi Bible ca kha a chim ning hi Bible nih a hrilhfiah ning si ma si lo ti bak an zoh an zoh i a si lo ti bak ahcun phungchim dih ah challenge an hmang cu. Mino tete bak nih challenge hmang. Challenge ti tikah khan huat ka si lo. Cakei ka tabo pau ning cu pastor tin si tung. Mah tiang man ka thlarau le ah khan nutling patling nan si kha Bawipa nih an duh hna. Makhati nan si tikah khan nan chung ummi thlarau nih khan ruahchannak aan pekmi hna nan si kha a pemter lai ti kha Bawipa nih timi si maw? Um sawsawh kha si ve lai lo cu. Ṭhut sawh kha si ve lai lo ti bantuk kha. Cucaah biatak tein ruahchannak Pathian a kan pekmi kan si ti kha philh hlah usih, kan lungdong hlah seh. Kan lungdong hrimhrim hlah seh. Ca kong zong ah hin ka lungdong lonak cu kei cu ka fapa hi ca atu ah ca cawng ti lo tangli cu sin te tin ban ka i atu ah hin tang hra nak hmanh pum sang do cang. Cu si zeitin dah si lai ka ti sinan vawlei ram ṭha le Pathian i khua a khanmi thluachuah ram tampi kan zoh tikah hin nupi fale ngeih hnu tiang i siang kai bawi ngami tampi um ve ko. Cucaah cun vawlei ah hin Pathian nih kan chiahpiakmi kha tampi um ko caah amah balte daithlang hlah kan um sawsawh lio ah hin Pathian nih kan pekmi ruahchannak Pathian nih kan pekmi kha thlarau nih kan nun ah hin fianter seh ti ṭuanvo kan ngeihmi kha ṭuan ve dingah Bawipa nih kan duh i i pe ve dingah Bawipa nih kan duh timi kha cucu ruahchannak a pakhatnak. Cun a pahnihnak i chimmi cu zei cun rumnak rumnak kong ka chim cu rumnak kong chim i rumnak kong khan thluachuah tampi tiah ti i cucu rum hi ho man duh lomi kan um lo cu mu. Mang i rum cu nuam tak cu. Mang i motor van ngei, ta inn ṭha ṭha van ngei, ka mang i vanlawng nak ah cin na ta sin van tian cun a nom ning khi khuaruahhar si. Ho cio paoh ka si. Sinan sifa hi har ma har tak sifa timi cu Bible nih timi cu duhmi le herhmi ngeih lo kha sifa ti ko maw? Ka si. Cucaah cun sifak mi nan i ruahnak ahcun vawlei pe dan tah ning hin kan tah si cun tampi ka chim ding um lai cang ka chim ti lai lo. Sifah timi cu tawinak kan chim si cun kan ngeihmi kan duhmi ngeih awk simi ti kan ngeih lomi kha si. Sanan Pathian nih kan zaangfah ni hin ah hin Laimi hi zoh hmanh law kan duhmi cu chim hlah a hlei hluat tiang hmanh a kan ngeihtertu Bawipa si ko lo ma? Si ko cu. Kan khe tata tanak he va zoh cio selaw a hlei hluat i herh lomi kan chiahmi tampi um ka lai cu mu. Tu ziang ah Sialian Tin Sang nih chim i mah paw zong kha lak i mi ṭhen hau. Amah nih thok lai keimah zong ka zulh ve lai ma ni kan ṭhen dih hna hau maka. Chim duhmi cu Pathian nih thluachuah kan pekmi tampi kan tinco ko sunglawi tuk. Amah balte Bible ca nih ralrin a kan pekmi cu ṭhawnnak atu hi Pathian thlarau nih pekmi ṭhawnnak a ngeimi hna nun cu Pathian nih rumnak aan pekmi hna nan si ti thlarau nih hngalhter ka si. Asiahcun cu hngalhter cu motor ka ngei, thil ka ngei ti kha si lo. Zeizong vialte ka ngei ti kha si lo. A cheukhat nih cun zeihmanh ṭuan ṭung lo khan in Pathian fa kan si ngeih lomi zeihmanh kan ngei lo ti a bawh rumro bawh kha si fawn lo. Nan ngeihmi kha Bawipa nih nan chungah tampi an pek hna, thluachuah tampi an pek hna. Bible ca chungah hin mu, a Bible ca kha fang ning te kan rel si cun rel cawk lo a thluachuah aan kamhmi hna kha ti ka si. Kamh timi kha pek he aa lo ko. Tahchunhnak ah pek he tahchunhnak kan chim lai tin aa dannak te. Pek timi cu keimah kha kan sercheu nih khan rawl kan chuanpiak, rawl dang kan duh, rawl kan in chuanpiak i chuan cia tein rawl kan in chuan piak rak ṭum lo rak ei ti ka si nga. A chuan cangmi rawl kha keimah ta kha si ko cang cu mu. Asinain ka va kal i inn i ka va ei lo si ahcun ka ta a si ko mi kha keimah a ka ṭhawntertu le keimah thazaang caah ka hman lomi kha keimah ka si ko saloma ka si. Cucu pungsan ka si. Cucaah cun va kal ka si. Kanmah nih va lak ka si. Cucaah kamh timi hi tam tuk an kamh. Cucaah nanmah zong hi philh hlah. Ngeih lomi zeihmanh an ngei lo Pathian ah an kamh dih hna. Amah balte Bawipa sinah kal ta ka hau ti si. Thlarau sinah kal ta ka hau. Pathian sinah pum i pek ka hau. Va kal ka hau. Kal lo bupi ah nan Bawipa nih ṭha bik in zei paoh ka ngeih lomi kan ngei lo. Laimi cu kei cu ka chim lengmang ka nolh lengmang ko lai mu keimah bak nih cucu ka thinlung ah um ka chim lengmang mi si. I uah cio man ah hin ti mirum mi uahnak hin sifak mi uah hi Bawipa nih huat deuh lai ka ti lengmang cu. Mirum mi nih motor hna an ngei thil tampi an ngei i an von i uah khin cun e a rum cu ta mithi pu van nih ngaknu dawh nawn mi kan von chawnh hna i an kan chawnh duh lo cun ka thinung tuk ko na hin na kon hnu lei ka von zoh hna an pumrua ṭhat si an mui dawh si an mawh lo ka ti ka ngaihthiam khawh hna ti. Cuti si lomi tampor chia nawn mi dawh lo nawn mi kan von chawnh hna i ṭha tein kan chawnh lo cun ka thinhun ning i rawl ei zong ka huam lo ti cu maw ma cu pungsan cu sem han ngai cu ma kha sifak mi i ua kha Bawipa nih duh lomi. Cucaah cun rum timi Bible ca chungah Bawi Jesuh nih langhter tikah mirum mi vancung ka kai cu kalauk ṭhim awng chung luh fawi deuh ai ti pawl ti tikah Pathian nih a pe dan tahmi thinlung ka si caah tawinak tein pali kan chim seh cun Timote kuat khat a ngan paruk a me paruk in nan rel seh cun Bible ca nih rumnak a timi phunli kha ruahchannak zong a phunli te ka langhter kha mu rumnak zong phunli te ka lang lai ter lai i a donghnak ṭhawnnak zong phunli te ka langhter lai di ko lai. Rumnak phunli timi Bible ca chung hodah a rum mi an si ho nih thlarau nih a hngalhter hna tikah ka rum ti aa hngalmi nun ah khan zeidah lang tiah Timote chung a langmi cu a ngeihmi chun ti ah khan diriamnak a ngei ti Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. A ngeihmi chun te khan diriamnak ngei ti kan ri kan diriam ma. Tlawmpal te thil kan von ngei do zong dang kan von hngar ṭhan hna. Kan thil ṭha do maw ti kan hngar ṭhan. Kan ngeihmi ti an zia sut pakhat pakhat te kan ngei pumnak kan ngei zat ko ta. Cukalam pumnak kan ngei zat ko ta. Thlen lo reru tu kha cu si kho ve lo e. A thlennak voi ni thum kan ngei za ko ta. Bi khat chung i i chiah ding te hna tiang i diriam lomi lungput kha cu Bible ca nih rum a ti ti lo saloma. Cucu lungput kha si. Cucaah a ngeihmi chung te a diriammi nun kha Bawipa Thlarau nih a langhter. A pahnihnak ah an ngeihmi ah khan a hlei luat ngei bak an i tim lo i an herhmi ngei an i tim i a hlei luat i an ngeihmi thil kha midang caah pek an sian a ti cu. A hlei luat in ka timi cu tahchunhnak ah keimah zong ka ruat tawn lengmang tu hi kei ka poinak cu pakhat cu ka bawngbi hi ramdang ka kal i bawngbi in ka pekmi angkin ka pekmi pawl hi ahohmanh an i hruk kho lo. A ngan tuk cang i saṭhio inn ah cu hruk ning law a khuh dih lai i a lang lai a lang lai lo bak a si. Cucaah angki hlei bawngbi hlei ka ngeihmi zong khi mi va ṭhenh ding te khin a si hrim khin si kho lo. Dil lo i a thimi ka pu lawnglawng ka kedan ka ṭhenh khawhmi si mah kha. Mah lawnglawng si. Kha thil hlei tete kan ngeihmi a hlei luat i kan ngeihmi a hau lo ka caah midang a herhmi an um ti nun a ngeimi hna rumnak kha Bawipa nih an thinlung a langhter ti ko lo ma? Ṭha tukmi si cu. Cu dih hnu ahcun a ti ṭhan rihmi cu a zei bantuk hmanh ah kan porhlawtnak an ngei lo i thil hmete in a nganpi tiang ah hin Bawipa ah nun hngat le i bochan an thiam. Cucu nun cu rumnak Bawipa nih an chung i langhtermi a langmi si. Kan bochan tak maw tuchun ah hin Laimi hi Bawipa bochan bikmi le pang ti hong pawl cun lau bikmi kan si fawn si lo ma? Thinphang bikmi kan si fawn. Chim duhmi cu thinphannak, thlalaunak zong vialte Bawipa a bochan ngammi lungput kha a rummi Zei thil zongah Bawipa um ko ee, nan lungre thei hlah u tiah Pathian a nun a hngat ngammi nun kha vawlei chawva tampi a ngeimi nakin Bible nih rum a timi kha si tikah chim duhmi. Donghnak i rumnak ti a chimmi cu ṭhatnak tu ah khan an rum ee ti kha si. Ṭhatnak tu an rum. Sullam cu phungchimnak i an chim tawn lengmangmi cu Bible ca chungah hin durkat kha kan ti lai. Durkat cu nuhmei si zeihmanh ngei lo. Asinain a thih tikah a ṭah tu an tam tuk. Zeicahdah mah tluk tam hi nan ṭah tiah an hal hna i mirum nu thi ti an ti. Zeitluk in dah mah tluk cun na rum an ti tikah durkat a rumnak hi amah ngeihchiah a si lo midang thinlung ah a si ti an ti maw? Zeicahdah midang thinlung ah mah tluk cun na rum kan ti si cun thil ṭha tam tuk a tuah caah a si. Tuchun ah hin kan fale hna kan naule hna zeihmanh ngeihmi nan ngei lai lo. Mi nih hin mirum ti an kan ti lai lo nain thil ṭha kan si khawh tawk te i kan tuahmi kha Bible nih rum tiah thlarau nih hngal hna seh ti kan titu Bawipa si. Cucaah cun na rum cu rumnak cu Bawipa nih kan pek. Cu rumnak cu kan ngei ve dih ko ee ti kha donghnak bik i langhtermi cu ṭhawnnak ka si i cu ṭhawnnak cu Pathian sin rami a nganmi ṭhawnnak si, a liannganmi ṭhawnnak te. Cucu ṭhawnnak zong ah hin tampi kan chim lai lo. Ṭhawn hi kan duh tuk i ṭhawn hi cu nuam bak cu. Keimah zong ka rak ṭhawng nuam ngai ve cu. Ṭhawn cun pumrung an zong ṭhatnak cu mi nih hin lam te nak hin an kan rak ngam lo e tu vei te hna pawl cu sia Suiling Thang te hna pawl cu mi so zong nih pastor an si ti thei lo an rak na cu mu. Kan nih cu kan kal ah hin kan rak lo cu ngan ka ṭhatnak timi ṭhawn cu hei chim hlah ngan pumrua von ngan pi hmanh khi sunglawi ngai cu. Gospel kan kal ah hin sia thawng lei kan sia si hme te si keimah hi kum thumnak ka kai si kan kal paoh khuami nan kan don ah khan sia thawng hlei Dr. Thawng Hlei ra lai ti an ti keimah lawng te khan ka ruah cu keimah lawng te khan ka ruah cun ngan na ṭhat ning hei ti bia mu cun ṭhawn zong hi ṭhat ning ka ruar cu kan ngakchiat lio ah hin kan nih kan tlanval ka hin atu kan u aval noval khi Van Biak Thang pa khi mah pawl khi ka pa le pawl he unau aa kom mi hna an si kan rak kom hna cu Lenzul kan timi pa te um hi tia te hi si Ma cu anmah pawl kan u le pawl he kan ṭhut dir bak ahcun amah nak sang pipi hi tlaih hna in na ngap ma ti ko hna so. A ruang cu a pawng i miṭhawng an um ruang khan si maw? Mah zawn an hmang ve ko si lo ma. Ṭhawn a ṭhat ning ka hei ti bia ka si. Cacun miṭhawng ka si. Ṭhawnnak pekmi ka si ti naa hngalh lo sual cun ka der tuk ee, ka ngaihchia tuk ee, ka ṭhawng lo tuk ee, san ka tlai lo ee ti nih zeidah chuah kan ti cun Bawipa he hlatnak zong tampi chuahter salom ee. Kan thlarau dernak zong tampi a chuahter. Cucaah cun Bawipa nih ṭhawnnak pekmi nan si. Cu ṭhawnnak pekmi nan sinak ahcun zei ṭhawnnak dah aan pek hna kan cun ṭhawnnak tampi lak pali te dynamic power ti an ti Mirang nih. Mah cu Greek holh cun zeidah an ti kan ti cun ka chim zong nan thei lo chim ṭhan ti hlah ning lawng. Greek holh le Hebrew holh le ti a thiam ngai bang hin kan chim lengmang ve i dynamic timi cu a puak khomi atu hin atu hin hi pawl nih an ṭih bikmi cu dynamic cu si lo me a puak khomi kha maka ṭhawnnak nan ngei. Cucu puaknak ṭhawnnak Greek holh nih a biafang a chim duhmi cu chunglei in lenglei tiang aan thleng khotu hna ṭhawnnak Pathian nih an pek hna. Cucaah cun santlai lo bik le holh a thiam lo bik le mi nih zeirel lo bikmi zong kha kha dynamic power na chungah Bawipa nih aan pek ti na hngalh i cu thlarau nih a puahter a si ahcun khuaruahhar in na nun kha lenglei lang tiang a thlengtu kha Bawipa si tawn ee. Cucaah cun pei mi zei kan rel lomi hna Pathian thlarau nih khuaruahhar i thlenmi hna tam tuk an um si lo ma? Mi hi leng zohnak in zeitik hmanh ah biachah ding si lo. Leng lo zohnak i bia nan chah hoi hna si khan cun nan palh lengmang lai. Cucaah cun leng zohnak in chah si lo chunglei ṭhawnnak a ngeimi dirhmun Pathian nih thluachuah tampi peknak cu dynamic power. A pahnihnak ah a chimmi cu exousios power ti an ti. Cucu nawlngeihnak he aa pehtlaimi ka si. Cu nawlngeihnak he pehtlaimi power pek nan si ti. Sinan kannih cu vawlei in ma cu tuah, khatin tuah, khatin tuah hlah tinak nawl ka si lo ee ti. Nawlngeihnak Bawipa nih aan pekmi exousios power timi cu Pathian nih hin khuachia zong a hmaan lomi zong kha doh khawhnak le a hmaanmi thil nan nun i um khawhnak ding caah chim khawhnak le announce timi cu phuan khawhnak nawl kha Bawipa nih aan pek hna. Na ta tu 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 chun ah hin tahchunhnak ah Bawipa cu a ṭha tuk kan ti mu. A si ko rua ti phun in rua phun kan kan chim lo salama Pathian bia kan chim tikah rua ti phungchim ka si lo, a si rua ti ka si lo. Zeicah cun Pathian nih a kan theihtermi a biatak le a dawtnak kan chung i a fianter tikah cu dawtnak dawk si kan nun a thlengtu si dah kaw tiah power phuan khawhnak bak aan pekmi hna Pathian in an si ti kha a chimmi si. Cucun Pathian bia thawngṭha chimtu na chil caan ah hin ninghngal ngaimi khi lawh a si nain chunglei nun Bawipa nih a fiantermi hna kha cu ralṭha tein chim ngammi tu kha si maw? A kei cu ka chim ngam do lo i ka fiang kho do lai lo ti kha fim khuaruah ralrin ka si ve ko nain a um caan um ve ko. Asinain Bawipa nih hin fianter a ngeihmi le ralṭha tein cu fianternak kha chim ding i power nawl a kan pekmi exousios power a kan peknak a um ee ti kha cucu pahnihnak le pathumnak cu ischus an ti. Greek nih khin ischus power an ti. Cu power cu thazaang he aa pehtlaimi a si. Tahchunhnak ah Elijah kha, Elijah te hna kha Pathian nih ṭhawnnak a pek i thlacam i sa hmanh kha kang salom e khuaruahhar bakin Elijah le vei kha Pathian nih thluachuah peknak hna ṭhawnnak a ngeimi kha si. Tuchun ah hin cu ṭhawnnak tiang kha Pathian nih pekmi nan si ti kha a kan cawnpiak caah cu ṭhawnnak tu kha cu kan i harh do ngai lai hi tu hi cu kan nih hi cu Zeicahtiah cun ṭhawnnak a dotdot ummi kha a chimmi kha si. A donghnak bik i ṭhawnnak tiah timi cu Kratos power ti an ti. Kratos power timi cu thihnak in thawhter ṭhanmi atu ka relmi kha si. Thihnak hmanh a tho ṭhan timi hi hlanlio chan zong in an hmuh bal lomi a si. Khrih kha a thi a tho ṭhan ti tikah a si kho lo tinak a tampi um asinain a donghnak ah a si kho rimrim mi si tiah thihnak in a tho ṭhanmi Khrih i ṭhawnnak kha bantuk khuaruahhar minung nih minung pedan tahnak i tah i fianter khawh lomi khuaruahhar thil ti khawhnak pekmi nan si tiah Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi kha cucu khuaruahhar kong ah a langhtermi ka si. Cucaah donghnak bik kan dihlak ruahchannak a ngeimi kan si, Pathian nih pekmi kan si. Zeihmanh a ngei lomi a ruat hlah usih. Zeizong vialte biakammi kan si tikah philh hlah usih. Thazaang der bik ah i ruat hlah usih ni hna hin zeihmanh kan ngei lo ee tiah lungrethei vansang um hlah usih. Zeizong vialte ṭhawnnak a ngei pekmi Pathian kan si. Pathian Thlarau nih pekmi kan si. Cu thil cu Thiang Thlarau nih hngalhter kha hau i cu Thiang Thlarau nih a kan hngalhternak he hmailei kar kan hlan tikah kan i ruahchannak cu tu ka chim bantuk khan hmasa bik ka chim bantuk khan in Pathian nih kan hngalh loin a ṭha bik in zeizong vialte a kan kamhmi hi kan caah a caan le a ni ah a za a ti tikah a kan pekmi a langhter lengmangmi thluachuah ngan he a kan hngah ko ee ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi hi kan ṭhawnnak pathum Pathian nih kan pekmi kan theihmi si law theitu kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Amen.